Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫири элчи Игорь Комаров ҫамрӑк тата профессиллӗ ӳнерҫӗсене хавхалантарма пуҫарнӑ конкурса кӑҫал пурӗ 14 регионтан 160 ытла заявка тӑратнӑ. Финала 14 ҫын тухнӑ. Вӗсенчен пӗри Максим Касаткин. Вӑл Шупашкарти Президент бульварӗнче вырнаҫнӑ суту-илӳ центрӗ ҫывӑхӗнчи хӳмене кӗҫех арт-объекта ҫавӑрӗ. Граффити мелӗпе ӳкернӗ капӑрлӑха пулас ӳнерҫӗсем курма килнӗ. Студентсем валли Максим ятарлӑ ӑсталӑх класӗ те ирттерчӗ. Давай покажу. То есть вот так вот нельзя, ничего не будет. То есть а близко и резко. Ҫамрӑксем халиччен сӑрӑпа усӑ курнӑ-ха. Вӗсем ӳнер уйрӑмӗнче ӑс пухаҫҫӗ. Анчах та сирпӗтсе ӳкермелли сӑрӑ баллонне вӗсем паян пӗрремӗш хут алла илчӗҫ. Пӗрре пӑхсан унпа ӳкерме ҫав тери ҫӑмӑл пек туйӑнать. Сирпӗт те сирпӗт тейӗпӗр-и, анчах та кунта пысӑк чӑтӑмлӑх кирлӗ, тет ҫамрӑк ӳнерҫӗ Максим Касаткин. Ҫывӑх вӑхӑтра картинӑна вӑл вӗҫлӗ те. Ҫамрӑксем вара ӑна пулӑшма май килнӗшӗн, унпа паллашса пӗрле хутшӑннишӗн чунтанах хӗпӗртерӗҫ. Паян эпир ӑсталӑх класне килтӗмӗр. Мана кунта питӗ килӗшрӗ. Максим пире питӗ кӑсӑклӑ япаласем каласа пачӗ. Эп малашлӑхне ҫак ӑсталӑх ӗҫӗпе паллашасшӑн. Мана питӗ килӗшет ку япала. Граффити авторӗ ял хуҫалӑх темине ахальтен суйламан. Чӑваш Ен пирки аграри регионӗ теҫҫӗ. Ҫакна вӑл хӑйӗн ӗҫӗнче те сӑнласа кӑтартма тӗллев лартнӑ. Хӳмене те шӑпах республикӑра кӑларакан трактор мӑнаҫлӑн илем кӳрет. Шупашкар хулин илемӗ те илӗртрӗ. Кунта ырӑ кӑмӑллӑ, ҫав вӑхӑтра ҫак ӳнер юхӑмӗпе кӑсӑкланакан ҫамрӑксем пур, тет вӑл. Час-часах иртен-каян пырса кӑсӑкланнине палӑртать ӳнерҫӗ. Стрит-арт вӑл ҫав ҫамрӑксен ӗҫӗсен направленийӗсенчен пӗрремӗш теме те пулать. Мӗншӗн тесессӗн ҫамрӑксен чунӗ сывлӑш ыйтать, пысӑк стенкӑсем ыйтать. Вӗсене мастерскойӗнче пӗчӗк картинсемпе ӗҫлеме, может, питӗ ытлашши интереслӗ та мар. Ҫавӑнпа та ҫакӑнта килсе пӑхсассӑн вӗсемшӗн, ман шухӑшпа, питӗ кӑсӑклӑ, кирлӗ, усӑллӑ япала. Вӗсем тепӗр-тепӗр хойсем пурнӑҫне те может малалла ҫакӑн пек направленипе ҫыхӑнтарӗҫ. Чӑн та, тин ҫывӑх вӑхӑтра граффити юхӑмӗпе кӑсӑкланакан ҫамрӑксем республикӑра та йышланӗҫ. Республика кӑларӑмали Маргарита Мельникова, Павел Лисицын.